Bwanji tichite cholandira naso ku program ya Sports Arena pano pa Times Television. Danger left winger Williams Gondwa lero dzina langa. Mulendo wanga mpulogalamu iyi ndi Mike Ndala. Kwambiri tunikatu masewero a CAF Champions League ndi CAF Confederations Cup chifukwa chakuti timu ya Mighty Wanderers yatuluka mu Confederation Cup koma timu ya Silver Strikers ikupitirira. Kunali masewero a TNM Super League kumatero a Sabata yangotai. Taona timu ya FCB Nyasa Big Blades ikugonjetsa Dedza Dynamos. Ikakhala timu ya Craig Sporting yalepherana ndi timu ya Blue Eagles komanso anyamata a Songwe Border United sizikuyenda. Agonjanso ndi Karonga United kuti no pamasewero omwe asewera season yonse angopambana awiri okha. Kunalinso masewero aja amu NBS Bank National Division League tiona kuti no zayenda bwanji. Ndiye ndingokupemphani kuti tikhale limodzi. Ndiye ndinakamba kubambira program ya Sports Arena kuti adijoina Mike Ndala. Mike kwa kutino ndi wiki nanso ya mtengo wapatali. Yes. Nakasiti tikamakumana ma program a weekend pati atukonzekera weekend. Yeah, ijaima cup review ya Okay. weekend. Okay. Apande kuti ndi review ya weekend ya time inali. Kuti zayenda bwanji. Kuti zayenda bwanji anthu apanga mota. Yeah. Ndi kwambiri ndi matimu athu awiri chifukwa Silver Strikers imakumana ndi timu ya ku Madagascar ya Jacob Plus mu mpikisano wa CAF Champions League. Tikaona Mighty Wanderers idali ku Francistown dziko la Botswana, iyoyi imayimira dziko la Malawi mu mpikisano wa Confederation Cup ndipo imakumana ndi timu ya Jwaneng Galaxy. Tiyambe Champions League kapena tiyambe Confederation Cup? Yeah, monga melina yambiraso la chisano. Yes. Nati tiyamba ndi Champions League. Okay. Mpikisano waukulu komanso amene akuti imirira kumene kuku ndi a Silver Strikers amene ali ma champions aku Malawi kunoku. So ndikupira kuti unakati imiriraso konko kuti anthu aza masewero makamakaso Times Group unakayimirira ndiwe kumeneku tonse timayitsata game. Alright. Yep. Ndimanena alo achisanu kunena kuti Silver Strikers kuti ipitirire ingofunika draw ya 0-0 kapena iyoyo ichinye iwine. So mkuyankhula kwanga ndimanena kuti ngati ikufuna kuti Silver Strikers iwine ichose pressure game yo ikhale yoyamba iyoyo kuchinya. Nanena choncho Chinsensi chinali pamenepo. nati yambe iyoyo kuchinya kapena aliyesa asachinya. Ndizomwe ndinanena Friday. So ndikukhulupirira kuti ndizomwenso zachitika. Silver Strikers sinachinye koyamba fo zina zachinya anachikana na offside komano sinachinyiseso. So nawe go through kapena malamulo onena kuti wachinya kwanza ku Silver inachinya awe yapitirira apa ikumana ndi another giant of Africa. Nene kuti ndi imene ndi Young Africans Yanga ya ku Tanzania amene si alendo posewera ndi matimu aku Malawi. Okay. Yeah, yasewerako ndi Bullets. Yanga. Yasewera ndi Bullets ndikupira kuti mchaka cha 2022 or 23. Yes. Or there about pa 6 July boma linachiona chanzeru kuti Bullets imenye ndi Yanga pa Bingu pompo. So Bingu Yanga ikupadziwa inasewerapo. Sikawiri in recent times Bullets kuluza amini timu ya ku Malawi kugonja ndi Yanga. Recently timu yomwe yaluza ndi timu ya ku Tanzania ndi Bullets yomwe ya CAF Champions League kandi ya 2022 imene ndi Simba. Home and away 2-0. Koma timu ya Young Africans if I remember very well mchaka cha 2021 inasewera ndi Bullets yomwe kuja ku Sekafa Challenge Cup Kagame Cup. Koma Bullets inafika final. Yanga yo inaliphera kufika final. Bullets inafika final mu group stages unatha 1-1. Yanga itasogola chikwepo so yanabweza. So pakusewera ndi timu ya ku Malawi ine ndikuona kuti Silver Strikers on paper komanso historically ili ni mwayi chifukwa chokuti sikawiri timu ya ku Malawi kumaluza ndi timu ya ku pa masewero awawa ukaonesesa play ya Silver Strikers inali yabwinobwino tino inakanika kuichinya timu ya Echeko kupatwa zijaonana nazo kuti
chigoli china anachipangalua chifukwa cha inali ngati offside. Anaitaya pata Silver Strikers fa adalipirana 1-1 ku Mauritius kuja. Mwina anthu amene ori ayi kapena kuti ife amene timatsata za mpira wa miyendo ta Silver idzapambana pa Bingu National Stadium. Yes, aizozo sunganenene tu danger. Okay. Chifukwa chokuti uwu ndi mpikisano waukulu. Ani matimu amene amasewera ukuku ndi machampion ammakwawo mu zimangoyenderano kuti uchampion mukakumana ndi machampion mamuna anzako mpachulu zimatha bwanji. So magemu ngati awawa ine naona kuti approach ya Silvers of course koyambirira ine ndi approach yokuti akwanu kuja tinalepherana kuno ndi kwathu ndi tithana nanu mpira usanawerengedwe kwambiri. Komanso mene imamenyera timu yoyo ya Ejeko Plus yango kwa ineyo yachepabe kwambiri mphamvu zawo zikuchepera ndi Malawi and opposition. Okay. Chifukwa timu ngati iyi ya Ejeko Plus inakhala ya mphamvu kwambiri ndi mmene Silver Strikers inabwerera pa game iyi timu ikanatuluka Silver. Komano tiyamikire Silver Strikers chifukwa chokuti inaonesabe ukulu, inaonesabe kuti pano mpakwathu mmene ndinanenera muja kuti iwo chomwe anangowerenga koyambirira kuti ife tikufuna chani, tikufunika tiwine kapena tipange draw yokuti tisachinyane 0-0. Yes. Yeah. Komano ndimaona ngati kuti mwina panali ka cautious approach here and there kumanena kuti olo tikufuna tiwine pakhomopo pakwathu kwawo tinamenya draw timaza masula kwambiri agalu awawa ndikungotihita pa counter basi awakuyamba kuchedwesa amaitseka game ija amazaitsekula pang'ono kumaona kuti abola ifeyo bola tisachinyise. Tikapanda kuchinyisa remember siti tipitirira. Inakati game isilva imayenera iwine mwanjira iliyonse kuti ikangotera draw ituluka mwina approach inakasinthirapo. Koma kwa ine imene nayonera Silver Strikers imamenya base zomati akuluakulu pajatu tingofuna draw ya zigoli kapena zikaleperekapo tiyambe kuchinya ndife. Komano musakomedwe kwambiri kupita awawo atha kutichinya. Okay. Yeah. So game iyi anakakhala asogola ndi alendo aja inakhala complicated on the Silver side. So tayamikire komano ndikupira kuti makonzekeredwe yawo komanso play yawo akuyenera ikweze kwambiri chifukwa amene akukumana nayo si size ya Ejeko Plus. Ejeko Plus yo kunena chilungamo ikulowa mukangapo muyanga mucha. So akuyenera ikweze game yawo kukonzekera kwawo kusakhale kwa masewera. Tikubwera ufozi ku Super League koma tiyamikire kuti it's a blessing kuti apasaso challenge ina yomenya ndi Bullets away kuti azicharge kuti tili bwino mwamenya ndi Yanga ija chifukwa kuti Silver Olo Wanderers danger pomakamenya magemu awo akafo analibe ma friendly eni ne kwa ine a serious so kuti athauma aeza kuti tikupita ku competition yayikulu. So Silver Strikers ili ndi mwayi kuti at least akumenya ndi Bullets iwo afunisisa atafika mwina pa number 2 Bullets ifuna ipange cement pa number 1 izakhala contest ya mphamvu kwambiri yoyeza Silver Strikers mphamvu zawo zokuti timu ya Yanga zaipanga. Koma ukwera kwanje opposition ya Silver mu second preliminary game ndi Yanga ndi mmene ndanenera muja kuti Silver Strikers historically ndi manena kali timu ya Yanga kwambiri kumachinya matimu aku Malawi pa nthawi yomwe ineyo mpira ndawusada pa zaka zomwe ndili nazozi sinaonene kwambiri kuti timu ya ku Malawi yazunzika kwambiri ndi Young Africans. Sinaone kwambiri ndi manena kali kuti yamenyako ndi Bullets in a competitive match ngati Sekafa Kagame Cup Bullets osaluza. So Silver Strikers itenge inspiration from that. Koma not only that Silver Strikers ikuyenera ikweze game yawo. Ikamenya pa level iyi ma chances awo akhala ochepa kwambiri. Mmene yamenyera ku Ejeko Plus ku Mauritius awe ndi mmene olo iwo ayionera mmene yamenyera pa Bingu last weekend. Ikakhala performance iyi Yanga ija ili pamwamba danger. Sanga koma awo ayikweze. Ndenda yamikira kuti fix yomwe ikubwera ati amenye ndi Bullets. Iwo ajaso akhale kuti maso akuyangana Super League. Maso so ayangane kuti tikumanga timu yanji chifukwa sangaonjezere maplayer ena ali ndi omwewa. Okay. So akumanga ma combinations yanji omati kuti tikumenya ndi Young Africans tikuyamba pakhomopo mwanjira iliyonse tikuyenera tiwine
tingamapange combination yanji Okay. tikumenya away ndi Yanga wiki inayo tizayipanga approach bwanji game. So ukandifunsa za performance yawo kapena game plan yawo ya next preliminary round ndi Yanga two-legged affair Apo pando yapa mwamba ndi Yangayo. pa nthawi inoyo maodzi akupanga favor Yanga. Okay, fine. Yep. Tatiye tidapita no ku Francis Town. Kumeneko timu ya Mighty Wanderers yatuluka mu mpikisano wa CAF Confederation Cup itagonja ndi timu ene ya Jwaneng Galaxy go aggregate inali 1-1. Mapenate 7-6 ndi unali kuchinya mwatsoka ife watu wa Wanderers kuponya nditu penalty kuti no wa Jwaneng apitilire. Anaiponya pa game wa Wanderers chifukwa pako anapambana 1-0. Overall the whole tie, that is home and away kumbali athu ngati Malawi chifukwa ife ndife a Wanderers tonse chifukwa Wanderers imayimira Malawi. Yes. Pomwe tinachiponya ndi game ya pakhomo. Kuponya mene naponya pakhomo. Danger game ya pakhomo ngati mwapeza chance chophera atu anthu aphereni tu Kandi 4 kandi 3 chance mukangochipeza aphereni tu. Ndimakumbukira of course ndipereka chitsanzo cha timu yakunja Liverpool mu 2018 inamenya semi-final ndi AS Roma Champions League anawina pa Anfield 5-2. Anali machance amene apeza mpaka 5 zigoli zinakwana. osati kuti ayi basi zatikwana. Away Liverpool inakaluza kandi 4-1 kandi 4-2 Yes. ndi Roma yomweyo. So you can imagine kuti kwanu mwawina 5-2 kwawe kukaluza 4-2 anangosala ndi chimozi kuti afanane ikhale on aggregate kuti akufana, which means Liverpool played their cards well back home. So Wanderers tisanamizane bwapa tiauzenso Malawi ndi aliyense so ikonda Wanderers timu yanu inachiponya pakhomo chifukwa inali machance. Game ya Silver ija danger. Silver inachiponya inde sinawine pakhomo. Koma sina ni machance mene inalili Wanderers game yoyamba kanatha kuyimalizira 3-0 athana nayo koko nkumakangomalizisa. So chomwe ndinganene sindingablame kwambiri performance ya Wanderers kwa away ku Botswana. Chifukwa koko timu ya pakhomo I think ndimene game yake. Awo ni mapenalty. Okay. Timu ya pakhomo imapanga china chilichonse kuti yo zawo ziathekere. Utakuona kuti Jwaneng inachinya pa 82 minutes. Around 79, 79-80. Yes. Tikunena kuti I think Wanderers mwina yayihoda game ikudusa. So timu yomwe yachita kuchokera kumbuyo danger. Nthawi zambiri makanda advantage game ikafika mapenalty. Imagine timu imaluza konseku nde pa 89 kapena pa 80 yabweza. Game ija nkuthera mapenalty. The most likely team kuwina pa mapenalty imakhala yomwe yabwezayo. Chifukwa ili ngati juga. Yeah. So mapenalties ndoti Wanderers echachinya Jwaneng anafoka bepo ngono kama khala be kuti kanzimu kachoka. Kanzimu kachoka. Nchifukwa ineyo lachisanonso utandifunsa kuti ukuona kuti Wanderers approach yawo ikhale yotani ku Botswana. Ndinakuuza kuti Wanderers ikakangochinya chigoli choyamba mu game basi game yatha. Ndinakuuza choncho. Koma Wanderers ikakangochinyisa chigoli choyamba ngemu izakhala kuti game ija yakuba yaziyika pa pressure. Zinakhala zobwereza kaya zotani anakatha Mike Mataka kuti bwerezera za Friday kuti Mike Ndala anayankhula kuti chani. Ndinanena choncho. So ababa Wanderers inasankha kuti Jwaneng ichinye koyamba komanso ili pakhomo. So umazipasa Wanderers anapita ndi game plan yota amene unayoneramo chifukwa anayipanga timu cha hold paka na 79 minutes. Akupita kwa defender. Wanderers kwa hiyo mwina amangofuna kuti apange kwambiri akhale kwambiri kumbuyo apange contain pressure ya Jwaneng. Chifukwa kwambiri Jwaneng koyambirira iwo game plan yawo inali kuti achinye koyamba. So tazambiri mukayipanga contain team first 15 minutes yomwe ikufuna chigoli kwambiri. Nde first half yokutha komanso mwina kumenya quarter ya second half or half ya second half ijakutha. Timu yofuna chigoli mwasanga mujema kha frustrated. Okay. Yeah. So ma minutes omaliza mpira danger umaopsha ma minutes 15 minutes yoyamba. Okay. Ya first half. Ndi 15 minutes yoyamba ya second half. Ndika 15 komalizira.
kuyambira pa 75 minutes kupita uko Imakhala umayenera usamale iweyo chili chonse mathawu chitika. minute number 1 ya 90 minutes ija minute number 1 mpaka na 15 umayenera usamalitse pamenepo minute number 45 mpaka minute number 60 usamalitse kwambiri ndi minute number 75 mpaka minute number 90 usamalitse. So Wanderers inasamala konseku koma sinasamalise pa minute number 75 koma kukafika pa minute number 90. So akakuchinya ndika concentration kama khalabe kuti mwina timapita. So mapenalties aja in fact anayamba kuphonya so ndo ajonenge pa mapenalty 5 oyambiriracha Wanderers imamenya bwinobwino kukakaliati abwera wachinya Emmanuel Nyirenda obwera wachinya Cholobi ndamene anaphonya penalty oyamba within the first 5 penalties nduzakhala kuti atha mapenalty 5 oyamba aja koma game ili 4-4. So sudden death ija ndiyo mwino chipako chinagwera former Kalonga midfielder Nanson Bell Yes. kuti no aphonye penalty. So hard luck to Wanderers ndikupita kuti they will come back strong. All right. Kupita patsogolo no ma club athu ifa in the stage yaikulu Wanderers, Silver kandi Bullets and matimu amene timadziwa kuti no mipikisano ngati amalowa mwina kupata wakachina Master Security analowa nthawi ija ifa kuti no mwina kuthekera adali nawo koma kukamba Bullets, Wanderers, Super Strikers mina alili a Wanderers ngati anakwanisa kupanga charter plane kumapita ku Botswana. I think akhale ndi scouting team yabwino kuti athu opita kandi pa Mozambique ukatenga player wabwino athu opita kandi dziko lanji kuna kuti tabwera kati malipiro kati $30,000 sangalipira Wanderers kuchitira no tiphale ndi game ndi plan yabwino next edition ya CAF Confederation amene CAF Champions League chifukwa tournament yatipanga expose kuti tidakalibe pang'ono basi. Yes danger kwambiri so timu ngati Wanderers ineyo ndikaitenga squad yawo icha izo ndikuyankhula ngati Mike Ndala imandipepukira be m'maso in fact ndi technical panel yomwe because tiziganizo sotina ndimanena kuti umandifunsa kuti yachitayira pati inachitaya kuno game ichi. Okay. Yeah. Inachitaya kunoko choyambirira. Chechiwiri technical panel the most coupled anali Muhammad Sulumba game yako anaphonya kwambiri and apita koko amuyambisaso game mpaka na 45 minutes. Yeah. So game you are leading ngati niyo game yo inga kuvute ni kuchinya mukufuna kupanga defend kwa ine zijazoma timati parking the bus zimejazo they don't apply masiku ano ngati mufuna kuipanga contain game mufuna muzipha nthawi isizomati gole agwe abwere achipatala zimeja zachimizi panopo mukhale ndi ma players amene wamona player ngati ameneyo. Yes. Height body ujene yake structure yake utomona chiplayer ati aje kumala Wanderers maplayer ena aliko kamuna Emmanuel Nyirenda amene anachajira odzuka Lawrence Chazia Nanson Mbewe uja ukamaona chonchija. So ndi manera poyamba paja kuti game ngati imene ichayo you use my players amene Clement Nyondo put him in. Clement Nyondo is si striker ayekha kuti umango ndi wachimika umango yangana pa goal kwa ineyo kubwera kwa Mwalilino game imene ichayo kwa ine ndili coach singamulowesa ine mene mujananga ndachosa Sulumba ndikamu Clement chifukwa game ikuti vuta kuchinya Clement akhati azathamangisa uku make sure yoza athamangisa chigawo chawocho tiziwina mafawo nthawi izipita. Okay. Yeah. So koma kubwera kusogolo kuno Wanderers ikamasa sewera sompikisano wina ndikupira kuti maplayer ambiri amene alipo apapa sazakhalapo ngati azakhalepo mwina sazamatenga kwambiri nduje ni nthawi yoti yomenya ndikupira abanga kaye build no maplayer ena aja ayeneche kwambiri utakuona kuti awo akuoneka kuti adzitho atani koma ukamaona kuti age wise sakuoneka be kuti ndiyakula chabwino kutheka kuti enano mukungoti joina kumene mungonera indi program ya Sports Arena pano pa Times Television timaunikira matimu athu awiri amene akusewera tinoti akusewera ndoti yatsala imodzi
Yes. matimu athu awiri Amene amene amasewera mipikisano ya ya CAF CAF, yeah. koma pano ndi kuti watsala mmodzi. Yatsala Silver Strikers. Ndi Mike, tatiye titalowa tu mu mpikisano cha wa TNM Super League. Tikulowa mu Super League chifukwa timu ya Nyasa Big Bullets inali ndi masewero paka mu stadium ndi Dedza Dynamos. Pamasewero amenewa apambana a Bullets 3-0 kuti no akhalepe pamwamba pa Super League. Tikaona mwina tisanapite in details atangotipatsa Mike Mataka amene akongolera zonse zotsatira za masewero amene aseweredwa mu TNM Super League weekend imene munatingosankhapo magemu awiri kapena atatu amene tingathe kuwaunikira kuti no zayenda bwanji. Mike, utakuona kuti no la Mulungu Creek Sporting idalepherana ndi Blue Eagles 1-1. Frank Piri adagolesera pa 12 minutes chifukwa Blue Eagles idatsogola ndi Lanken Mwale pa 7 minutes. Tikaona game ya Chitipa ndi Moyale Barracks, taona Chitipa ikupambana 2-0. Zanga Banda komanso Peter Bare kugolesera timu ya Chitipa United. Kwalinso game ya Karonga ndi Songwe zimene Songwe sizikuyenda. Asongwe agonja 1-0 chigoli cha Anthony Fune pakati padali ku Bullets pachadaso ku Karonga kumeneko. Ndeti capital oruka kwalinso ndi tumasolo ena amene tukamba kuti no timu ya FCB Nyasa Big Bullets idagonjesa timu ya Dedza Dynamos. Ukaonesesa chinsisi kapena kuti no game ya Dedza ndi Bullets paka mu stadium. Unaitsata muno bwino? Yes, naitsata ndinaoneraso masewero onse. Okay. Yeah. Mukuyankhula kwa coach Gilbert Chilwa, assistant coach wa Bullets. Yes. Atolankhani kumufunsa kuti game ayiwinira pali. Yes. Iwo ananena kuti chinsisi chawo chinali chokuti mpira umakhala ndi iwo. Dedza simakhala nawo. Chinsisi chawo chinali chimene chocho. Okay. Kwambiri kwa iwo anayamwa mphamvu kwambiri adeza. Chifukwa choti mpira umakhala ndi iwo ndedeza imakhalira kumaka. Okay. Yeah. So chinsisi cha iwo chinali pamene popo. No wonder Bullets inachinya Chikumbutso Salima kuyambisa zonse kuzabwera ungani amini chaonangwa Gumbo second half komanso Salima yo deflected shot yomwe anampasa kuti ndo OG ya defender wa Dedza 3-0 ka Alex Ngwira coach wa Dedza kwayo ananena kuti anamaoneka kuti anavomerezana ndi coach Gilbert Chilwa chifukwa wayo ananena sana pange create ma chances. All right. So you can't create chances when you don't have the ball. Okay. Kwayo ananena so kuti mwina the 12th player kabena player number 12 masapota Bullets played also a huge part kuti timu yawo ivutike kwambiri. Kwayo sali pa pressure ina iliyonse Adetsa. Chifukwa chokuti atitisaiwale kuti amasewera ndi timu yayikulu ngati Bullets paka mu stadium. Performance yawo ya apa singafanana kusewera ndi timu ngati ya size yawo. Wow. Okay. Yeah. So that means Ngwira knew kuti no kupita kumana ndi Bullets. Kumene koko one intimidation makhalako. Yeah. Komanso result ina iliyonse kwa iwo ndiyovomerezeka ngakhale kugonja munthu sumayenera uvomere. Okay, data titaona zigoli za Bullets. Unaziona bwanji? Ma movement amaonekadi kuti no the move ya chigoli. Yes, in fact ma move analipo ambiri zimangolephereka pa final third pokuti no amalizise koma chigoli choyamba tinaona intelligence ya Chikumbutso Salima. Mwanayo ndo wabwino kwambiri. Chifukwa chokuti inali close anayimika ngati chest yo inali ngati kuti waapusisa kapena waanamiza goalkeeper ndi defender. Goalkeeper amati defender autenga, defender amati goal autenga. Nakhanga kuti wayika chest mwina Mike Mataka ationesa chitutone apapa nakhanga wayika chest nduza khanga tutu waasi anthu aja gole ndi nzake kukhanga tutu akucheche. Kulewa tutu Bullets inaponya mipata ya zigoli. Utakuona pamenepo. Waona? Ndi mmene mati Bullets inapanga create ma chances zochuluka kwambiri. Izi zigoli zitatuzo zikanatha kukhala zochulukirapo. Koma nanga si timu yawo ina 3-0 ndi anthu sanga kambe kwambiri waona chigoli chomwe ndi manena chicha. Okay, fine. Tijione chigoli kuti no chinali motani. Utakuona play move mmene naambira. Yeah, ma player angapo ana pamenepo wika chest unakuza kuti inali njomba kwa anthu onse. Ya omwe anawika chest yo defender misjudged it. Chikumbutso Salima mene. Ndoti kuganiza mzeru za mpira. Yes. Apopo mpira anawika chest a defender
unadumpha amene ndi Frank Chikufeji Yes. kanda naye sana abwererenso second half anato anaye ndi tough time kwambiri ndi Salima atamulowesa anzake kuti akathane ndi Salima anayeserabe koma zinakanikabe mpaka na anazichinya yekha so defender so Salima was man of the match on merit singakambirane so amaene adukha man of the match ndiye kubwera kupambana kwa Bullets kupereka uthenga utani mutene msubaliki ya 2025 mwamsangasanga chifukwa nimafuna somayi kutunikire so pokuza teneneza songwe kapena mukona ba of course itingodutsa apo komano kwa ine Bullets are now 4 points yes clear pamwamba of course Wanderers yomwe ikutsalira ndilo kitebo Wanderers yomwe ikutsalira ili ndi game in hand koma game in hand sima points nthawi zonse ndi mane utaona the people's team 43 Wanderers ili ndi 39 not 4 points so Wanderers chifukwa there's a game yawo ya next ikumenya ndi Wanderers yono pakhomo okay fine so Wanderers kuti iphuluze Bullets ndikuzachita bwino mtunda uzikhanga teno ukutalikira okay ndikuti Wanderers iza support Silver tigomba mkora Super League masanga sana matimu amene ali kumusi wodenja ngati sasamala Tigers yapita no ready ineyo mmene ndikuonera mpira ndikuyankhula ngati Mike Ndala ndi mmene so ndikuyisatira Super League matimu amene ali kumusiwo 14 15 16 ngati sasamala atulukaso ndo omwewo mmene alilipo palibe kwa ineyo ngati sasamala tipite ku break tufuna tipite ku break tikabweranso tiunikire ndi nkhani zinazo khuza masewero osiyanasiyana talowa gawo lachiwiri limenenso ndilotsiriza la programu ine ya Sports Arena amaruza mai kuti no tikhanga tuchita mothamanga 21 minutes tikupanga Sports Arena koma kwambiri pali nkhani zokhuza NBS Bank mpikisano second round yayamba komanso tinali ndi timu ya mpira wa miyendo ya atsikana Malawi under 20 Scorchers yaing'ono yafika mu stage ina ya qualifiers za World Cup akoma ndi Equatorial Guinea finali ku South Sudan ku Juba kumene ndithu akapanga draw weekend imene for game yamba napambana 2-0 koma tatipasani zotsatira za masewero amu NBS Bank National Division League pamaso amene aseweredwa weekend imene tione kuti matimu amene ayamamona kwavumba zigoli taona Achinheje amenyedwa ndi Bangwe taona Red Lions AI akuchitanso bwino kwa basi utakuona ndithu kuti no adali masewero amene ndithu tinganene kuti no zinayamba mwapamwamba kwambiri yes mwina mwansanga akali nthawi yambiri Red Lions ndi chance ino ine nani nakale kuti chance changa choyambirira ndikuipasa Red Lions ilowa Bango All Stars yabwerano mu top 3 Mitundu Baptist ndinkakuuza I think Friday weekend tipange kwambiri zokuza NBS National League ne international Liverpool yaluza koyamba akulu aluza Manchester United Liverpool Manchester United Chelsea Real Madrid nayo ku Spain sizinaende yaluza koyamba chabwino Mike nthawi yatethera tiamike I think tumanaso weekend zabwere ndi nkhani zinazo zokuza Sports Arena yes tikumana weekend tufuna titokoze Mike Mataka amene amaongolera zonse pamakina kuti ife tioneke mmene tikuonekeramu koposaposa nthokoze mlendo wanga Mike Ndala tikaterera maliza Sports Arena ine ndi Williams Gondwa pitirizani kuonera kanema wa Times mwakumanonse